Бүгін барыбыз исендә яқты илаһи зур байрам тип башланып китә был хат юлдары. Безнең кадерле зәкәйбез, өлесәйбез, кайнабыз Зилә Усман кызы Рәхимованың матур гомер байрамын 60 яшьлек юбилеен билдәләй. Һине юбилеең менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз һәм изге теләкләребезне, рәхмәт сүзләребезне иткерәбез. Әлеге вакытта безнең әсәйбез хаклы ялда ул 30 елдан ашу төдүсе булып эшләгән. Сәлимә атайыбыз менән безгә ярдәм итеп кенә торалар. Рәхмәт һеҙгә. Ер йөҙөндәге әсәйҙән дә яҡын, әсәйҙән дә рәхимле, мәрхәмәтле, мөхәббәтле, әсәйҙән дә оло йәнле зат юҡтыр. Донъяның рәхәтен, тормоштың михнәтен, күңелдең сафлығын, намыҫтың паҡлығын аңларға өйрәтеүсе, үҙ йәне аша үткәреп, күкрәк һөтө менән иман һеңдереүсе әсәйебеҙ. Һин булмаһаң, беҙ ҙә ояһыҙ ҡош, моңһоҙ йыр, йырһыҙ һандуғас кеүек йәшәр инек. Тормошобоҙҙың йәме лә, тәме лә булмаҫ ине. Аллаһы Тәғәләнең мең рәхмәте яуһын һиңә оҙон ғүмер, ныҡлы һаулыҡ, тән сихәтлеге, күңелеңдәге йән йылыһының нуры һүнмәйенсә, һүрелмәйенсә, беҙ балаларыңа йәшәйеш сығанағы булып тороуыңды теләйбеҙ. Әсәй тиеп әйтер кеше булыуы ниндәй бәхет бит ул донъяла. Шатлыҡтарың булһа, уртаҡ була, ҡайғыларың булһа, юғала. Уйләмәле ҡартаямын тип, шат көләс бул, һүнмә, һүрелмә. Ҡәҙер, хөрмәт күреп үтһен ғүмерең, урындарың булһын икел түрҙә. Әсәй тигән ҡыҫҡа ғына һүҙгә бөтә донъя һыйған, һыйынған. Әсәкәйебеҙ һинең яндарыңда гелән рәхәт, гелән күңелле. Ҡояштың да иң наҙлы нуры. Әсәй йөрәгендә ҡойонған тип ҡотлауҙы тапшыралар балаларығыҙ, тормош иптәшегеҙ, йән-йәнсерҙәрегеҙ, киленегеҙ, туғандарығыҙ, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарығыҙ. Рәхмәт йырҙарым әсә